Небыт шудонлы кельшись тӧдьы йырсиё чагыр синмо сьӧд пельё Пичи Колобыслы 18 нунал. Зоопаркын солы ним но ӧз сётыны. Маймыл пи анаез бордысь уг ик кошкы, соин валаны, кин со, пи яке ныл, уг луы. Анай-атаезлэн со нырысетӥ пизы. Солэн вордӥськемез зоопаркын ужасьёс понна 50 шорысь луиз. Милемлы вал туж неожиданно сыӵе вордскемез. Ми ум возьмаське вал, ум тодӥське вал, что со вообще кӧто, та обезьянмы. Соослэн туж кузьгонзы, и соослэсь тӥни кӧто дыръя кӧтзэс адӟыны уг лу. Ну и тем более, что со первый раз пия, соин ик ми не заметили. Нырысь анаез, солэн нимыз Ванилька, карысьтыз ик ӧз поты. Сое нимысьтыз сюдӥзы. Но арня ортчыса со нырысетӥосыз пӧлын маймылъёслэн сиськон интыязы вуылӥз ни. Колобысъёс тужгес но ярато емышъёсты: сиё мульы, картовка, кукуруза. Эшшо кельшто бадь но палэзь вайёсты. Соосты зоопаркын нимысьтыз колобысъёслы шуыса кынто. Нош али вордӥськем пӧйшур ачиз сиськыны кутскоз кык толэзь ортчыса гинэ. Он проявляет уже интерес к еде. Всё с мамой ходит. Мама как заботливая, всё постоянно поддерживает рукой, никуда не отпускает. Но у неё сразу проявился материнский инстинкт. Ну, хоть и для неё это первенец, всё равно у неё сразу уже он имелся. Отец у нас немножко пассивен в этом случае, наблюдает со стороны. Колобысъёслэн сямзы гань-гань, пиоссэс соос яратыса будэто. Ванилька пичизэ бордысьтыз уг лэзьы, чупа но, верало татысь ӧнерчиос. Пусйымон, зоопаркъёсын колобысъёс туж шер вордӥсько. Озьы бере дорамы соослы улыны туж умой луонлыкъёс кылдытэмын. Лена Слесарева, Анна Ковырзина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».